Na piangthar maw tiah na hal si cun aw a hlan ahcun ka rak piangthar lo nain a hlan ahcun dinfel kai zuam tuk nain atu cu Khrih dawtnak ka hngal tiah a hlan le atu timi tuanbia na ngeih lo ahcun Khrihfa ka si na timi nang le nangmah nai hlen a si. A hlan le tu tuanbia na ngei ma nang? Jesuh ton hnu le ton hlan tette khaan awk a ngei lomi hoi na lung sual maw ti dawh ka sian an herh tuk cu. Kan zoh hna hin biathei dang kho lungfim lawng te nan si. Tuanbia a ngeimi na si maw? Jesuh ton hlan tuanbia le Jesuh ton hnu tuanbia pahnih na ngeih lo a si si ahcun mi piangthar lawng na si hrimhrim lo ti hi tuchun ah na sinah tette khaan ka duhmi le Pathian bia nawl ka duhmi si. Kei zong a hlan le atu tuanbia ka ngei ve. Ka piantharnak tawite ka vun chim ta lai i a hlan timi le atu kan fian khawh nakhnga ding caah kei cu ka ngakchiat tein ka pa nih Pathian rian ṭuan ding i tha rak cam nenhmi ka si. Ka rak piangthar lo, ka piangthar lo nain ka piangthar hlan pi khan ka nu le ka pa nih na upat tikah pastor na ṭuan lai tiah timi ka si caah Tangkua kan rak kai lio hoi na hin ka ca hin Reverend Hoi Cung tiah ka rak ṭial. Assignment kha ka rak ap i mah cun kan siapa nih hodah ka khaan ahcun Reverend cu um a ti a rak au i ra tuah ra tuah na pa min man ai fir a ka ti i ka cal ah hin pedan in a rak ka tuk. Nangmah cu Reverend man na si, na ningzak lo maw, zeidah na ca cun Reverend ti cun nai ṭial tiah a rak ka ti. Kei Reverend ti kha Pathian rianṭuantu paoh nih hei duh paoh i hei theih awk khan ka rak ruah ca khan si. Ka thinlung put cu sawsawh te khi a rak si nain ka rak palh tuk ka ti lai cu. Ka ngakchiat tein Pathian rianṭuan dingah timhtuahmi ka rak si. Asinain Pathian dawtnak ka thei lo. Pathian dawtnak thei lo pi cun biaknak ah kai pe peng. Ka rak pianthar hlan ah hin ka fel deuh poah ah van kai dingah kai ruah. Ka fel lo deuh poah ah hin eh kai ṭhan hlah ka ti. Keimah le keimah hi tuzarh van kai ding, hmaizarh kai ṭhan lo ding, hmaizarh van kai ding, tuzarh kai ṭhan lo ding ti lengmang khan keimah le keimah kha cuai kai khai, hmak kai pe i ka lung kai hmuih deuh poah ah van kai ding ah kai chia. Ka nu le ka pa lung ka ton deuh lo, ka thinlung put a ṭhat lo deuh poah ah kai rua hlah ka ti. Van kai ding le kai lo ding kha tin kai thleng peng. Paul siang ka va kai voikhat cu nitlang kan to i cu nitlang kan tonak ah ka hawile pawl nih cate an khang i cate an khannak Baibal cacang cu Isaiah 64 cang ruknak minung nih thil ṭha kan tuahmi vialte lak i a ṭha bik hmanh kha Bawipa caah cun puan chakek bantuk a si timi tete kha ka hnulei ah khan an khan ka thei aw. Kei ka felnak kai bochanmi vialte hi puan chakek bantuk pe a si ko ti kha ka fiang ciammam i cu zing i nitlang ka tohnak cun keimah le keimah dinfelnak kai bochannak vialte kha Baibal biatak nih cun a ka khiah ciammam i ka nun hi Khrih cungah kai hngatnak in Pathian dawtnak a theimi ka si. A hlan ah cun keimah dinfelnak kha kai rak i bochan i atu Jesuh kan i ton hnu ah cun keimah dinfelnak zeihmanh a si lo zia kha fiang tuk in ka theih i cu ka fiannak nih ka nun a ka thlen ciammam i ni nih ka nun i felnak a um sual le dinfelnak a um sual si keimah si ti lo ka chung i ummi Jesuh Khrih hi a si cang. Pathian minung hna a piangtharmi paohpaoh nih cun hlan ah timi tuanbia kan ngei peng i Jesuh Khrih ka rak ton hlan ah cun cucu ka rak tuah i atu cu Jesuh Khrih ka ngeih cang caah cucu ka si cang timi hlan ah timi tuanbia na nun ah i thlennak puai na ngeih lo a si siah cun piangthar in ai ruahmi hi na rak piangthar lo rak si ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Zuding mi na si siah cun hlan ah cun zudin hi kai nuam cem nain atu cu Bible rel kai nuam bik a si ti tal na ngeih hrim a hau. Hlan ah cun puai kal hi a nuam tuk in ka theih nain atu ah cun biakinn i Pathian thangṭhat hi a nuam bik in ka theih tiah a hlan le atu timi hi na nun ah thlennak nganpi a um lo paoh a si ahcun zeitik hmanh ah Khrihfa ka si tiah kan rak i ruahmi hi kanmah le kanmah kan rak i ruah bia tu a si. Voikhat cu mitcaw pa Jesuh nih damnak a pek i a mit a cawmi pa kha Jesuh nih khua hmuhter i A sining ahcun mitcaw cu an mitcawt lio tu ah khan innpa chakthlang in tlangtlak ding a si nain a mit a cawt chung paoh hi Farasi pawl nih an tlangtlak lo i a mit khua vung hmuh le cangka te khan Farasi pawl khan buai i an va kal i aho nih dah na mit hi khua an hmuhter, zeitindah khua na rak hmuh ning a si taktak, na ngakchiat lio ah na mit a caw taktak maw tiah an hal ciammam i cu mitcaw pa nih a lehmi hna cu ka mit a ka damtertu pa Jesuh hi hlah maw zulh nan duh tiah a ti hna i Farasi pawl cu an thin a hung tuk i a donghnak bik ah cu mitcaw pa nih tette a khanmi cu a hlan ahcun mitcaw ka si i atu cu khua ka hmu cang ee. Mitcaw pa pakhat nih Jesuh a rak ton lio in Jesuh a ton khan a tuanbia ai thleng i a hlan ahcun mitcaw ka rak si nain atu cu khua ka hmu cang ee ti. Jesuh kan ton hin kan tuanbia hi ai thleng i tuanbia thar ṭial hram kan i thawk. Paul zong nih cate a khanmi cu a hlan ahcun misual ka rak si, a hlan ahcun mithangchiat hmang ka rak si, a hlan ahcun pumsa nuamhnak hi a nuam in ka rak theih tuk nain atu ahcun tiah Paul zong hi nunthlennak hram nganpi a ngei i cu a nun ai thlen cu Jesuh he an i ton khan a si. Nang tah na hawikom nih maw asiloah pakhatkhat nih na tuanbia in hal ve hna sehlaw Jesuh ka rak theih hlan ahcun cucun ka rak um i atu cu cucu ka si cang tiah tette khaan awk hi na ngei ve maw? Na nun ah hin tuanbia Jesuh nih an thlennak tuanbia na ngei ve maw ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Piangthar paohpaoh va hal hna law tette va khanter hna law Jesuh an cohlan tuanbia le Jesuh an cohlan hnu tuanbia ai dang zungzal le cu Jesuh ton hnu le ton hlan chim awk a ngei lomi paohpaoh hi piangthar lo nan si. Na rem lo ngai lai nain mah cucu na sining bak te si. Khrihfa si cu nu le pa nih hrin chihmi si fom hlah kaw lungfim hnu lawnglawng ah Khrihfa si khawh si. Jesuh a kan i tonnak bak khan kan bo ah le kan nun kha ai thleng i Jesuh kan rak ngeih hlan ahcun cucun kan rak si nain Jesuh kan ngeih hnu ahcun cucun a si timi tette kha nok tlawmte tal na ngeih lo a si si ahcun na rak piangthar lo tinak si. Mitcaw pa nih Jesuh kong tampi chim awk a hngal lo. A hngalhmi cu Jesuh nih a cung a tuahmi thil pahnih a hngalh. A hlan ahcun mitcaw ka rak si. Atu ahcun ka mitcawtnak vialte kha Jesuh nih a ka lakpiak ti pahnih tal hi tette khan awk a ngei. A hlan ahcun pumsa nuamhnak in nuam bak ah ka rak chiah nain atu cu cucu ka si cang. A hlan ahcun cucu ka si nain atu ka si cang tiah tette khaan awk tlawmpal tal a ngei lomi na si si ahcun mi piangthar bak lomi na si ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Khrihfa a simi paoh nih nun hlun le nun thar, dawh deuh chim thiammi le dawh lo deuh chim thiam ku cu um selaw thlennak nun a ngei lomi Khrihfa a simi nih an ngei lo ti hi tuchun ah pahnihnak ah langhter ka duhmi a si.